Yo Youtuber! Jo, hei schwätzt d'Multinalia94 a wëllkomm zeréck zu Let's Play Amnesia op Lëtzebuergesch! Woohoo! Et deet mer leed, dass déi lescht, de leschte Video sou ofgeschnidde war. Ech weess net, wat Fraps mat ugestallt huet. Awer am grousse Ganzen, mär sollen, mär hunn alles vergiess. Mär hunn iergendeppes gedronk, wat eis alles komplett vergiesse gelooss huet. A mär solle lo den Alexander ëmbréngen, de Besëtzer vun dem wonnerschéine Schlass hei. Mhm. An sollen deen ëmbréngen. Ja, an äh, hannert dem Regal war einfach eng Dier fir heihinner an hei maache mer lo weider. Deet mer fuerchtbar leed, mee iergendwéi schneide mer dee Bréif ëmmer. Ech weess och net firwat. Also gi mer mol weider. Ech giff soen, mir gi mol an d'Archiven. Ech ginn nämlech net erof, dat bedeet nämlech esou vill ewéi Oh mäi Gott, du stierfs! Hi. Also, jo. Wir sind fertig, sagte der Mann. Das Grab war freigelegt. Tin Hinan erwartet, erwartet uns, grinste der zahnlose Arbeiter. Oh, wéi süß. Sou en Ieselslach. Nee. Ähm. Uah. Uah. Gefällt mir iwwerhaapt net. Wee, du schneits mer dee Bréif elo eraus, Fabs, da bréngen ech dech perséinlech ëm. Sixteenth of May, 1839. The unflinching African sun has continued to plague our expedition, making it impossible to dig until dusk. How Professor Herbert managed to find the location in these vast plains of nothingness remains a mystery to me. When I asked him about the tomb again, he told me about the legend of Tin Hanan, the mother of us all. An interesting story in its own right, but I can't help feeling there's more. Later that evening, we uncovered a passage beneath the dunes leading to a sand-covered stone structure. The Professor was confident it was the tomb we sought and ordered the others to clear the way late into the dark, cold night. Tomorrow I shall lead the men into the ancient structure, hoping to reach the burial chamber. No matter what the Professor is keeping from me, the dig should yield something interesting to take back to London and the British Museum. Eng Expeditioun, ass dat net schéin? Afrika. Mhm. Woohoo! Oh, näischt dran. Gutt, hei ass näischt. Da gi mer mol weider. Woohoo! Oh Mann, ass dat creepy. Ech wëll net, dass... Hm. Stuhl. Stell dech, wann ech giff uerdentlech dohinner. So. Moment. Nee. Das ist näischt. Oh, den. Sonderbüchs. Schön. Soss näischt. Keng Notizen. Ah, dach. Hiermit biete ich Alexander, dem Baron von Brandenburg, meine volle Aufmerksamkeit und Dienste. Dieser Vertrag ist drei Jahre gültig und ich werde dann meine Freiheit wiedererlangen. Außerdem empfiehlt Alexander, Baron von Brandenburg, meine Dienste dem preußischen Königshof sowie dem Orden des Schwarzen Adlers. Möge niemand diesen Vertrag brechen. Wilhelm, Haus Gerich. Sucks to be you! Ech giff hei net perséinlech einfach mol esou fräiwëlleg schaffen, dat ass mer e bëssen ze onheemlech hei. Oh, ass dat sou creepy, Mann! Wat war dat? Ech hunn iergend e ganz komescht Geräisch héieren. Ech wëll nee, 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 wëll net. Wow, hier emmer. Näischt. Stull däerf ech dech. Stellen dech hei, hei genau do an d'Spotlight. So, nach eng Notiz. Ee Moment, Notiz. Kuck just. Du verstopps hei näischt. Miep, miep, miep. A miep. Nee, okay. Wat hues du ze soen? 17th of May. Oh. 1839. My hands tremble as I write. I feel a need to document my tribulation, for I fear that my memory will fail me if I linger. Today, I took some men and ventured into the dark, ancient passage we uncovered. Our torches burned faintly in the murky air as we slowly made our way underground. The men were superstitious and fearful. They argued loudly, and I felt their strange language getting to me. I mustered my strength and yelled at them to continue down the slopes and broken steps. The crudely carved passage confused me. It looked much older than the 4th century structure we had expected. The twisting path emerged into a great antechamber. The walls were lined with statues unlike any I'd ever seen. Despite their unearthly quality, I felt a strange familiarity toward them, which haunts me still. At the far end of the chamber, a great slab of stone sealed off whatever lay ahead. I gave the order to raise it, and as I pushed through the narrow space, the heavy stone suddenly dropped, sealing me inside. I was trapped. Domm gelaf. Eieiei. Tja, eng Expeditioun ka genau sou schif goen, wéi se gutt geet. Sou wéi Schoulausflich! Awer doriwwer schwätzen ech elo léiwer mol net méi, hu Vakanz. Ech ruinéiere elo hei net d'Stëmmung. Maach dat ni méi! Fuck! So, lo ass awer gutt domat, mat den Jumpscares. Mann! Wee spillt do Piano? Kuck mol dat. Spillt iergendee grad Piano oder wat? Oder si ech elo komplett meschuge? Kann ech déi mol? Hier, merci. Schéin. Tu mal hei. Nach eng Kommod. Also wat d'Aussiche vun de Miwwelen ugaangen ass, waren se net besonnesch kreativ. Ach ja. Sie lässt sich nicht öffnen. Es ist abgeschlossen. Ach nee, Sherlock. Wat war dat? Holy shit. Ah, wat sinn dat fir Geräischer? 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 Das, Moment, do war Blutt. Oh, ech hunn e ganz, ganz schlecht Gefill. E ganz, ganz schlecht Gefill. Oh, mir ass schlecht vun Opreegung. Ne. Pleng. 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 Gutt. Hei näischt. Wuah! Flashback. Much of the castle is old and hasn't been tended to for centuries. When the shadow arrives, it won't take long until things start falling apart. We're just buying time anyway. Let's do what we can. There isn't much to be done about the wards. We should reinforce weak structures. The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs. Here, here, and there. Let's get the servants working on it. Ok. Ech hoffen, dass se dat mëttlerweil gemaach hunn, well wann dat heite Schlass elo nach bei der klengster, bei der. Du spills scho rëm ee Piano, wëlls mech verarschen? Was ist das? Zwar zerbrechlich, aber nicht mit der Hand. Oh, scheiß drauf! Oh! Äh, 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 ähm. Sot d'Schrëft net iergendeppes grad vun net mat der Hand? Ha, tja, dat si mär Lëtzebuerger. Yeah, mir brauchen näischt aneres wéi eis Hänn. Oh jo, aha. Mhm. Nee, okay, hal mer op domat. Ähm. Näischt. Oh, scho meng Notiz. Moment. Erziel mer elo wann ech giff net erëm däi Liewen Notiz. Obwuel dach, gehéiert zur Geschicht, awer hal dech kuerz. Wat zum. Wow, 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 wow. Nee, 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 nee. Daniel, wat hat mer zum Thema Drogen? Du lauschters och ni op mech. 17th of May, 1839. After pounding the unforgiving stone wall for what seemed like an eternity, I realized it was hopeless. I was trapped. I fell to the ground, gasping for air, trying to focus. That's when I saw a faint blue Oh. shimmer. My weakened body Oh, was ich kann heavy trëppelen. to carry, but I managed to push myself toward the enchanting light. It was waiting for me. Enclosed in dark nothingness, I felt myself drawn to the mystic light. Berühren. I reached out, closing it in my hands. The faint glow escaped my fingers and began to spark brightly and spirit me away, unlocking alien memories of spiraling towers, endless deserts, and impossible geometry. Kléngt The dach next cool. thing I can remember is the grating sound of stone being lifted, the voices of the Arabs pulling me to safety, and grasped firmly in my hands was the broken pieces of a most peculiar relic. Ok, kléngt dach witzeg. Hallo? Wat da lo nach? You have to be swift when you activate the first one. You hear that? If it stops, you'll have to start over. Isn't all this a bit excessive? You can never be too careful, Daniel. Ok, hei ass iergend en Zäitmechanismus. Wat seet de Moment do? Es gibt eine Art geheimen Mechanismus. Ach nee. Sou schnell konnt ech lo och denken. Freet sech just. Wat? Wa Moment. Nee, C. Hallo. Oh, okay, du muss déi aner fannen. Täsche, Täschelut. Falscht Joerhonnert. Schnell muss déi aner nach fannen. Déi aner schnell, schnell, schnell. Do. Nee. Komm raus, komm raus, komm raus, komm raus. Dat anert nach. Komm, schnell, schnell, schnell. Do. Ha! Gutt. Wuhu! Ech si gutt. Yay! Oh, Schlëssel. Ja, oh, an eng Nott. Gutt. Na dann, Geschichtsstonn. Klick! Oh! William und seine Dummköpfe haben meine Forschung lange genug gefährdet mit ihrem selbstvergessenen Umgang mit den menschlichen Gefäßen. Der Schultheiß hält ein wachsames Auge auf den Wald und tötet meine getreuen Bediensteten. Es ist nur eine Frage der Zeit, bis sie die Spur nach Brandenburg folgen. Ich muss Wilhelm und seine Männer wegsperren, um weitere Untersuchungen von der Öffentlichkeit zu vermeiden. Der Weinkeller wird daher verschlossen, bis die Sache geklärt ist. Entweder gehen die Männer des Königs oder sie werden verhungern. Was auch immer zuerst eintritt, meinetwegen können sie verrotten. Oh, wie léif. Vielleicht werde ich ihnen etwas Wein zu trinken geben. Das würde in gewisser Hinsicht beide Probleme lösen. Ok, bevir mer dee Schlëssel opraffen, giff ech soen, dat war et dann erëm fir Let's Play Amnesia Part 2 op Lëtzebuergesch. Ech sinn Multinadia 94 an soen domat blupp an ewech. Bis déi nächst Kéier.